Народный чувашский костюм, формирование которого происходило на протяжении тысячелетий, заключает в себе богатейшее наследие культуры прошлого. Да и фабрика Пахатери в следующем году уже празднует свой столетний юбилей. В основе древней структуры чувашского костюма лежат представления о модели мира с небосводом, со светилами, со здешним и потусторонними мирами. Коллекция «Перле» в переводе с чувашского означает «вместе». Это танцевальные современные платья и костюмы. «Перле» — это коллекция стилизованных чувашских костюмов, где замиксованы современные тренды и этнические мотивы различных эпох. Коллекция «Акатуй» в переводе с чувашского «свадьба» – праздничное одеяние с прекрасной чувашской вышивкой. Источником вдохновения для создания данной коллекции является чувашский народный праздник «Акатуй». Вся одежда Пахатери – это традиция, изысканность и современность. Ну а сейчас просто давайте наслаждаться. Эпир ваҫрамӑр, тимӗр ухӑҫӑ, анне ҫиленчӗ, пирӗн ӑс ҫук-ҫав, анне каларӗ, кайӑк пул терӗ, атте каларӗ, килте лар терӗ, анне каларӗ, кайӑк пул терӗ, атте каларӗ, килте лар терӗ. Атте каларӗ, кайӑк пул терӗ, ҫут тӗнчелӗхрен сӑвап илтерӗ. Кайран вӑрмана ҫырла ишнӗ чух анне макрать пуль, асне килнӗ чух кайран вӑрмана ҫырла виҫнӗ чух анне макрать пуль, асне килнӗ чух. Шурӑ тутӑрне илсе юлӑр-ха, аннене курса салам калӑр-ха. Шурӑ тутӑрне парсах параймарӑм аннене курса салам каламарӑм. Шурӑ тутӑрне парсах параймарӑм аннене курса салам каламарӑм. Аслаши хӗрри сарӑ хӑмӑшлӑ хура вӑрманта кайӑк сассисем кайӑк пултӑмӑр, вӗҫсе кайрӑмӑр, анне куртан-и, атте сисрӗн-и, кайӑк пултӑмӑр, вӗҫсе кайрӑмӑр, анне куртан-и, атте сисрӗн-и. Уй варринче лаштра юман, атте-теме кирлӗччӗ ку. Тӳртӳменчи шур курӑнне савни теме кирлӗччӗ ку. Ҫут тӗнчере юра нумай, эскерсем ӗнерленӗ. Авторы коллекции главный модельер-конструктор Ольга Ландышева, художник по вышивке, заслуженный работник культуры Чувашской Республики Анастасия Андреева. Коллекцию представляет генеральный директор, заслуженный работник промышленности Чувашии Наталья Ивановна Козыркина. Илсе килсе, ачашлӑх илсе килсе, йӑвашлӑх илсе килсе, хаваслӑх илсе килсе, яланлӑх илсе килсе, ҫиҫӗм юртусем пултӑр, кичем илсе килсе, ҫемҫелӗх ан пултӑр вӑл эрнелӗх. Эс ман пата кил. Нам мне хочется пригласить на сцену моего друга, моего коллегу.